Dans cet exercice, nous allons effectuer des calculs en donnant le résultat en écriture scientifique. Il s'agit de calculs contenant des puissances de 10. Pour le premier calcul, nous voyons un produit avec des nombres et des puissances de 10. La méthode utilisée ici va être de rassembler les nombres entre eux et les puissances de 10 entre elles. Nous commençons donc par réécrire l'expression différemment. Nous pouvons maintenant multiplier les nombres entre eux, 8 fois 7, 56, et les puissances de 10 entre elles en utilisant ici la propriété sur le produit. 10 puissance 9 fois 10 puissance moins 7 nous donnera 10 puissance 9 plus moins 7, ce qui donne 56 multiplié par 10 exposant 2. Ici, nous nous rendons compte que l'écriture obtenue n'est pas l'écriture scientifique demandée. En effet, 56 n'est pas un nombre à un seul chiffre avant la virgule qui n'est pas 0. Nous allons donc réécrire 56 en écriture scientifique. 56 en écriture scientifique s'écrit 5,6 multiplié par 10 exposant 1, 5 étant le chiffre des dizaines. Nous multiplions ensuite par 10 exposant 2 et nous obtenons donc 5,6 multiplié par 10 exposant 3, qui est bien cette fois-ci une écriture scientifique. Pour le second calcul, la méthode est la même, c'est-à-dire que nous rassemblons les nombres entre eux et nous rassemblons les puissances de 10 entre elles. En ayant déplacé les facteurs, nous obtenons 4 fois 2 sur 16, multiplié par 10 puissance moins 5 fois 10 puissance 11 divisé par 10 puissance moins 7. Le calcul 4 fois 2 divisé par 16 nous donne 8 divisé par 16, c'est-à-dire 0,5. Pour le calcul avec les puissances de 10, nous allons utiliser successivement les formules de produit de puissance de 10 et de division de puissance de 10. Donc ici, nous allons obtenir 10 puissance moins 5 plus 11 moins 7, étant donné que 10 puissance moins 7 était au dénominateur. Nous obtenons donc 0,5 multiplié par 10 exposant 13. Cette écriture n'est toujours pas une écriture scientifique car le 0,5 n'est pas de la forme demandée. Nous allons donc écrire le 0,5 en écriture scientifique, 5 étant le chiffre des dixièmes, 0,5 va s'écrire 5 fois 10 exposant moins 1. En effectuant le produit des puissances de 10, nous obtenons donc 5 multiplié par 10 exposant 12. Cette vidéo est maintenant terminée. Au revoir.